Awo! saŋ. Naa yoo, kpekpe bibii saŋ. Naa yoo. Naa yoo. Naa yoo. Shitsɛ, miwura, Odoma, akekere oo. Wɔyɛ wɔdaa kɔkɔbɛ. Nakai hu onukpa ee. Yaa nɔ fɛɛ nɔ fɛɛ bra wɔ. Kwɛ, kwɛ ŋmɛ. Namɔ nɛ? Kwɛ, jale naa. Abaabutu bo nii. Ole hiŋmɛi tsu ni kwɛ ba. Kwɛ, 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 kwɛ. Nyɛsɛɛ, nyɛsɛɛ. Mɔ wa kwɛ. Nyɛsɛɛ. Ɛhɛɛ, no. No. Nyɛmɔ, nyɛmɔ blɛoo, no shwane lɛ, jeee gidigidi. Yɛ mɔ wa ta. wɔtɔ fã yɛ, kɛ he ni wɔtɔ fã yɛ. Kɛ wɔtee afi lɛ shishi lɛ, kɛkɛ wɔna bɔ ni wɔbaafee wɔgbɛjianɔtoo. Koni je bu lɛ, wɔkatsɔ jɛi dɔŋŋ, ni nɔ fɛɛ nɔ afee omanye aha wɔ. Afi oo, afi, afi aya ni eba nina wɔ. Wɔye kpo, ni wɔye kpo lɛ naa. Wɔsaa afi be nɛɛ, wɔbakpe yɛ biɛ fe nɛkɛ. Ni wɔyi afa, wɔblɔi ati, wɔje bu hu lɛ, wɔje nu nɔ. Ni wɔye eko wɔnu lɛ, ni wɔkɔji anɔ, ajɔ. Mi, ni ji Nii Akwa, ni ji enyɔ. Afi nɛɛ ji afi 32 ni awo mi ata nɛkɛ tuma nɛɛ nɔ. Ni afi 32 nɛɛ, wɔtsɔmɔ oshara kɛ haomɔ lɛ babaoo amli kɛbashi ŋmɛnɛ. Kɛ mikɛ mihiɛ baawo mli lɛ, mɛi ni awo mi ata sɛɛ nɔ dani afɔ amɛ, amɛfɛɛ mɛi komɛi po he enana bi. Ni tsɔɔ akɛ wɔbako yɛ tsɛ. Ni wɔtsu nii saŋŋ, mɛi ni wɔkɛbaje shishi fɛɛ titri etee. Kpokpaa naa nɔ majiatsɛmɛi ni wɔbanina babaoo fɛɛ tee, ekomɛi po eba, amɛ hu amɛtee. Fe wɔ maŋtsɛ ni ji Amasaman, Nii Amasa Osei Ku lɛ, esɛɛ ni wɔtee Hɔmɔwɔ yeli nɛɛ, ekɛɛ wɔ akɛ ena afi 43 yɛ sɛi nɔ. Ni tsɔɔ akɛ 43 years nɛ, ni ato lɛ Nii Amasa. Nii Oba lɛ hu etsɛ. Nii Oduma, Nii Odu lɛ hu etsɛ. Kɛjɛ nɛkɛ mɛi nɛɛ asɛɛ, fɛɛ mɛi akɛ Odumase majiatsɛmɛi ni yɔɔ kpokpaa naa nɔ fɛɛ, eyɛ dani amɛba. Shi mikɛɛ nɛ koni wɔna shihilɛ kpakpa kɛ mɔdɛŋbɔɔ, ni kɛ okɛ hi shi lɛ, ta yɛ, obaatsɔmɔ mli. Kɛ okɛɛ anɔ yɛ Odumase, mɔ yɛ kɛ mɔ akɛ epasa, eyaakɛ maŋ fɛɛ maŋ mɛi sa yɛ jɛi. Wɔ po wɔtsɔɔ maŋsɔ. Wɔfite nii, be mifitelɔi, fite saalɔi, wɔsaa kɛ kpa. Esa afi nɛɛ, wɔbakpe yɛ biɛ, wɔbakane bei yinɔ ni Odumase wɔkɛba, ni wɔbaje shishi yɛ biɛ. Odumase maŋ nɛɛ mli lɛ, ato shishi kɛjɛ Amanfro. Amanfro ji he ni ajɛ, ni wɔbato shi yɛ biɛ. Ni wɔba biɛ, wɔteŋ mɛi komɛi hu tsɛ mli kɛjɛ biɛ kɛtee ŋmɛnɛ dɔŋŋ. Ni ji Agblodo dɔŋŋ ŋmɛnɛ. Ni ji ŋmɛnɛ atsɛɔ jɛmɛ Dɔŋŋ Sampama. Kɛjɛ no sɛɛ, mɛi komɛi hu jɛ wɔteŋ. Ni amɛdɔ nɔ, ni amɛba. Atee ato amɛshi yɛ Pankpaso. No Odumase maŋ nɛɛ ni ka shi lɛ, maji srɔtoi ejwɛ, miti mli eko, maji srɔtoi ejwɛ ji mɛi ni ta shi yɛ biɛ nɛɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ. Mɛni hewɔ makɛɛ nɛ? Amanfro wulɔmɔ lɛ ji mɔ ni eye mpa yɛ. Ni Odumase kɛ Amanfro lɛ fɛɛ ekome. Mɔ ni ji Gbee Tɛ nɛɛ, wɔye jemawɔji ayɛlɛ. Odumase, Amanfro, Dɔŋŋ, wɔ fɛɛ wɔfee ekome, wɔkɛye yɛlɛ. Enɛ tsɔɔ akɛ tɔkpaa aloo laŋmɔ kpaa kome yɛ wɔteŋ. Esa afi nɛɛ tsi enɛ ta, shi mɛi komɛi tsɔɔ lɛ nɔ kroko ni akɛɛ nɔ kroko. Shi nɔ ni miitao ni wɔle ji, maŋ nɛɛ mli lɛ, wɔyi fioo ejwɛ. Enumɔ po kɛ maŋ kɛ eya kɛ. Nii Akyea, maŋ nɛɛ mli ejɛ, ni lɛ ato Akyea maŋ. No wɔyi nɛkɛ maji nɛɛ fɛɛ, wɔ fɛɛ gbɔmɛi kome too ji wɔ. Ni wɔtsuɔ kusum kome. Nɔ ko kwraa bɛ ni mɔ ko fee ni etsi ta ekɛɛɛ enaanyo. Odumase maŋ nɛɛ mli lɛ, kɛ abaawo maŋtsɛ, Dɔŋŋ Sampama, Pankpaso, Amanfro, nɛkɛ maji nɛɛ fɛɛ baabakpeɔ. Ni ashaa mɔ mli, ni akwɛ akɛ esa ni ato lɛ ni atoɔ lɛ. Nakai nɔŋŋ yɛ Amanfro kɛ amɛto weku nukpa, Odumase kɛ Dɔŋŋ bii, wɔ fɛɛ wɔfata he. Ni wɔkwɛ akɛ mɛnɛ esa, eshɛ nɔ, esa ni awo lɛ, ni awo. Nakai nɔŋŋ ji Dɔŋŋ. Dɔŋŋ lɛ kɛ amɛto maŋtsɛ, wɔbaawo yɛ biɛ, dani wɔja yɛ jɛmɛ. Biɛ wɔbaakpeɔ yɛ, kɛ wɔgbe naa kɛ wɔtee, kɛ wɔto lɛ yɛ jɛmɛ. No hewɔ mɛi tsɔɔ akɛ, nɛkɛ maji etɛ kɛ ejwɛ nɛɛ fɛɛ, gbɔmɛi komɛi too ji wɔ. Miwieee ni esɛɛ ajɛkɛ yɛ enɛ he. Shi efeɔ mi akɛ wɔteŋ mɛi komɛi le wɔmaji ashishi kɛ bɔ ni etamɔ, kɛ bɔ ni eji. Shi ekuku foo ji enɛ. No hewɔ maji ejwɛ nɛɛ, mi, ŋmɛnɛ mishi titi, mikɛɛ akɛ, nakai ji bɔ ni wɔyɔɔ lɛ. Ajɛ Amanfro, Amanfro ji wɔ fɛɛ wɔnukpa. Ajɛ jɛmɛ, Laba. Jɛmɛ atsɛɔ jɛmɛ Niimaŋ. No Odumase ji Naamaŋ. Mɔ ko baabi akɛ, mɛni hewɔ atsɛɔ Odumase akɛ Naamaŋ. Ni ji Naa Kɔkɔ Sampa. Lɛ ji mɔ ni eboŋo shi Nii Akwa kɛ Nii Asamani baba. Be mli ni amɛyɔɔ Amanfro lɛ, eshɛ he ko lɛ, amɛtsɛkwɛmɛi ji Amanfro, Osaadumɛi kɛ nii. Ni amɛtsi amɛyi ni amɛbato yoomo lɛ, amɛbafee amɛ akrowa yɛ yoomo aboŋo lɛ shi. Kɛtsɔ no nɔ, ni eha ni yoomo lɛ hu babashi amɛnɔ yɛ biɛ. No mli lɛ, amɛnyɛ Akwa kɛ Asamani, amɛnyɛ atsɛɔ lɛ Anyaa Dede. No mli lɛ, lɛ hu egba yɛ Osu. Wɔshikamɔ bɔ ni eji nɛ, nɛkɛ Kɔkɔ Sampa nɛɛ, nuu ni atsɛɔ lɛ Nuumo Sampa lɛ kɛ lɛ bayi shi. Shi atsɛɔ lɛ Kɔkɔ. Dede kɛ enyɛmi Kɔkɔ, amɛsɛshibii ji wɔ. No nɛkɛ Kɔkɔ nɛɛ, ewu ni ekɛyi shi lɛ, atsɛɔ lɛ Sampa. Nɛkɛ Sampa nɛɛ, eto shi yɛ Ŋleshi Alata. No Sampa We bii lɛ fɛɛ, wɔtsɛɔ amɛ akɛ Ŋleshi Alata bii, aloo amɛtsɛ sɛɛ ji Ŋleshi Alata. No kɛ ona Sampa, eyɛ Ŋleshi Alata. Shi Akwa kɛ Asamani lɛ, wɔ Sempe ji he ni wɔdamɔ. Ni kɛjɛ be mli ni wɔbato shi lɛ, Sempe ni wɔbadamɔ lɛ, wɔshiko jɛmɛ, jɛmɛ wɔyɔɔ, yɛ kɛbashi ŋmɛnɛ. Nakai nɔŋŋ ji Pampamso kɛ Amanfro. No, miitao ni wɔ mɛi ni wɔbakpe yɛ biɛ nɛɛ, wɔna wɔshitamɔ akɛ maŋ bɔ ni eshitamɔ yɔɔ nɛ. Kɛ mikɛɛ miyawo mli afii 32 nɛɛ ni ato mi lɛ, no mli lɛ tsui baashɛ ejwɛ pɛ yɔɔ maŋ nɛɛ mli. Kɛ wɔnyɛmimɛi Ewe bii lɛ, amɛji mɛi ni kɛ wɔya, wɔshiɔ maŋ wɔhaa amɛ, ni amɛkwɛɔ sɛɛ. Blema ko lɛ, Yushifoi ji mɛi ni baahi biɛ, ni amɛshaa ŋaa. Kɛ nyɛnu maŋ ko atsɛɔ jɛmɛ Ole Obu, Olobu, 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 jɛmɛ amɛshaa amɛŋaa yɛ ni amɛba. Ni kɛ otee awo ŋaa bu yɛ srɔtoi srɔtoi. Shi mɔ fɛɛ mɔ le ŋaa bu. No atsɛɔ jɛmɛ Olobu. Ni Yushifoi lɛ, amɛ, mɛnɛ Olobu, mɛnɛ Olobu, mɛnɛ, jɛmɛ ji he ni efee Olobu lɛ. Wɔ ni shikamɔ yɔɔ kuku ji enɛ. Kɛji oshɛ maŋ nɛɛ mli lɛ, nyɛna wɔle akɛ maji srɔtoi ejwɛ loo enumɔ, amɛshishi nɛ, amɛyɛ biɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni wɔfeɔ, wɔkɛ amɛ feɔ. Shi obi akɛ, Sampa We bii amɛyɛ Ŋleshi Alata, ni Akwa kɛ Asamani We bii lɛ, kɛ mɛi ni fɛɛ wɔyɛ Sempe. No mli, miitsɔɔ akɛ yoomo ni kɛ Nuumo Sampa hi shi lɛ, Sampa ejɛ Ŋleshi Alata, jɛmɛ ji he ni edamɔ lɛ. No lɛ sɛshibii lɛ, jɛmɛ ji he ni amɛtee ni amɛyadamɔ. Shi wɔkɛ Alata Sempe lɛ fɛɛ ekome too. Wɔ fɛɛ wɔfeɔ nɔ fɛɛ nɔ ekome. Shi jeee akɛ, kɛ fã bii, maŋ ko mli lɛ fã bii yɛ Alata, ni fã bii hu yɛ Sempe. Wɔ maŋ nɛɛ mli lɛ, wɔ fɛɛ Laŋmɔ kpaa kome. Shi kɛ wɔya, blema tayaa kɛ nibii lɛ ni ajara, wɔyi kui, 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 adamɔ. He ni wɔdamɔ nɛ, he ni mɛnɛmɛi hu jɛ nɛ. No hewɔ ebaa lɛ akɛ, nɛkɛ ji bɔ ni wɔgbɛjianɔtoo yɔɔ. Shi gbɛ ko, gbɛ ko bɛ wɔteŋ, wɔ fɛɛ gbɔmɛi kome too. Kɛ wɔtee Ga, wɔyaa Sempe, ekɛ amɛ hu, amɛtee amɛtsɛmɛi ajɛ, bɔ ni wɔyɔɔ lɛ nɛ. Tswa, ni omanye aba. Afi oo, afi. Afi aa ni eba nina oo. Esɛɛ afi nɛɛ, wɔkɛɛ akɛ, wɔbakpe yɛ biɛ. Wɔkɛ nibii komɛi shwie wɔhiɛ. Ni wɔkɛɛ akɛ, nɔyaa kɛ ekomefeemɔ ji wɔhiɛnɔkamɔ, nibii ni wɔkɛshwie wɔhiɛ ji enɛ. Ni nɔyaa wɔtsi akɛ wɔmiitao police station. Ejaakɛ ojotswalɔi ebɛŋkɛ wɔ, ni maŋ daa bɛ, ewo lolo, ekɔ lolo wɛ. Ni nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ, kɛ okɛɛ shi, abaatsɔ shi naa naa loo nibii. Kɛ otee kusɛɛ, be ni obaaba, abaloo toi. Kɛji otee nitsumɔ, be ni oba, abatsɔ shi naa, aloo TV kɛ nibii. Enɛɛmɛi bɔi nɔyaa babaoo. Enɛ ha ni wɔkɛɛ akɛ no, bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, Kɛ ashi abele, ashi akwɛ, esa ni wɔna police station. Koni polisifoi lɛ, amɛfo wɔhe, amɛbu wɔhe yɛ biɛ. Enɛ hewɔ, wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ wɔbaanyɛ wɔfee. Wɔbato Akurase komɛi ni wɔkɛ nakai nii lɛ wo amɛdɛŋ. Akurase amɛbɔ mɔdɛŋ, biɛ tɔ nɛɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ. Kɛ wɔjɛ biɛ, ni wɔkɛɛ wɔyakwɛ wɔ police station nɛɛ, wɔto shishi. Ni wɔje shishi. Be ni baashɛ wɔsɛɛ afi be nɛɛ, ekolɛ kɛ nyɛba biɛ, wɔbaagbele naa. Kɛ Nyɔŋmɔ Yehowa amɔ wɔ fɛɛ wɔyitswaa mli. Nɔ ni fata he nifeemɔ, wɔkɛɛ akɛ wɔtaoɔ school. Ejaakɛ wɔ school lɛ, mɛi fa fe wɔ. Enɛ hewɔ, wɔ pavement nɛɛ ni wɔyɔɔ biɛ nɛɛ ji school. School kwraa, school two streams yɔɔ biɛ. No esa ni ana, ebua ha. MCE lɛ kɛ ewebii amɛbɔ mɔdɛŋ abafee block lɛ eko. Bianɛ eshɛ enaagbele, daa agbele kɛ school bii lɛ etee shi. Wɔkɛ two and three streams yɔɔ biɛ. Ni tsɔɔ akɛ, kɛ ajie ekome kɛtee, eshɛ mɛi enyɔ sɔŋŋ. No esa ni wɔna school ko lolo, wɔyɛ shikpɔŋ. No enɛ lɛ, amralofoi lɛ, wɔkɛ ŋmɛ nyɛhiɛ. Koni mɔ ni anu, eshɛ amɛdɛŋ akɛ, wɔ school lɛ, bianɛ wɔyi efa, akatso shishi lolo, ni akakpa tsi ashi tra. Shi wɔyɛ biɛ nɛɛ lolo, no wɔkpa fai, be ni baashɛ wɔsɛɛ afi lɛ, akusa wɔ, kɛ block kome, eko akpa fata he jio, enyɔ fɛɛ akpa fata he aha wɔ, koni wɔna wɔbii lɛ ashitoo he, ni amɛkase nii. Shi shikpɔŋ lɛ, wɔyɛ shikpɔŋ, shikpɔŋ ka shi, kɛ ŋmɛnɛ nɔ ni amɛloo nibii kɛba, abaaje shishi nɔ ni abɔ. Shi shikpɔŋ ji ewa eta. Wɔ bianɛ tɔ nɛɛ, nɔ ni wɔtaoɔ lɛ kɛji kɛ abaafee nɔ ko ŋmɛnɛ. School tsui lɛ, amamɔ lɛ kɛya nɔ. Sɔɔde, sɔɔde, no ji nɔ ni wɔtaoɔ. Shikpɔŋ fioo, ebaaloo mɛi, ebaaloo tsui tamɔ etɛ loo ejwɛ, ni etere. Enɛ ji nɔ ni wɔtaoɔ. Bɔ ni afee koni shikpɔŋ akafite tsɔ. Wɔkɛ enɛ hu shi nɔ. Koni kɛ abaafee foundation lɛ, ana bɔ ni abaafee lɛ aha, akɛ tsu lɛ esa ni etere tsui enyɔ loo etɛ. Wɔna eko yɛ he ko. Ni wɔ hu kɛji afee nakai aha wɔ, ebaaye ebua wɔ. Enɛ ji nɔ ni wɔkɛshwie wɔhiɛ. Ni wɔkɛɛ akɛ, abaa commission ekome, ekome lɛ hu, wɔhiɛ mli ni efee fɛɛ abaagbe naa. Shi nyɛba nɛɛ nyɛna akɛ, wɔgbɛjegbɛ lɛ fɛɛ hiɛ kpata. No wɔkpa fai, koni kɛ hoo po lɛ, nyɔji etɛ loo nyɔji ejwɛ, grader lɛ bafo nɔ aha wɔ. Bɔ ni afee ni lɔle, trɔtrɔ kɛ taxi tsɛmɛi, amɛ spare parts lɛ sɛɛ afo kɛ hemɔ. Wɔwie nu yɛ. Nu nɛɛ kɛ wɔwo nɔ wɔle akɛ, municipal fɛɛ, he kome kome pɛ ji he ni yɔɔ. Shi he babaoo lɛ, ebɛ nɔ. Municipal capital ni ji Amasaman jɛ, pa bɛ wo bɛ jɛmɛ. Pokuase nakai. No wɔkpa fai akɛ, nsɛ, awie akɛ, nɛkɛ pipe project nɛɛ aje shishi. Shi MC lɛ, ekɛɛ wɔ akɛ, ekɛɛ MC, MP lɛ kɛɛ wɔ akɛ, ebaa parliament ni eyakwɛ. Ena akɛ shɛ, koni eyawo shishi la, ni atsa nɔ, koni aba, jeee amɛ party yɔɔ nɔ moŋ, shi ebaaya ni eyawo shishi la, koni akwɛ. No hewɔ, wɔ hu, wɔshi eko akɛ, ebɔ mɔdɛŋ ni eyafee, bɔ ni afee koni nɛkɛ buruli lɛ esa, fɔ akɛ nibii nɛɛ, nu lɛ wɔkɛ tsina lɛ kɛ too fɛɛ nu. No hewɔ, eyɛ naagba kɛha wɔ, wɔkpa fai, koni amralo lɛ hu ekwɛ jɛmɛ eha wɔ, ni wɔna nu lɛ. Kane lɛ, wɔfo kane, wɔnine eshɛ kane nɔ, wɔnyɛɛɛ wɔwo nyɔmɔ po. Wɔkpa fai. Pipe lɛ wɔkplɔ lɛ, baaba po wɔnyɛɛɛ bii lɛ po wɔkpe shi wɔsumɔɔ lɛ nakai. Dani mikɛbaafo sɛɛ ji, wɔhelatsamɔ he yɛ maŋ nɛɛ mli lɛ, wɔyi efa. Tsutsu ko lɛ oo, wɔyi 200. Kɛ avote yɛ maŋ nɛɛ mli lɛ, wɔyi 200. Shi ŋmɛnɛ kɛ aba, ana akpe ya. No hewɔ wɔkpa fai akɛ hela yɛ, ni wɔbɛ helatsamɔ he yɛ biɛ. Kɛ eba lɛ abla ni akɛ bo ya, ni ayatsa bo lɛ, kɛjɛ biɛ kɛya Amasaman. Aloo kɛ owo ohiɛ owo lɛ kɛba Oduma, kɛjɛ no sɛɛ oya Nsawam, Achimota. Kɛ eba ni ana abla bo lɛ, onaa gbee ni. Ni gbɛi wo ehiii, ekaŋkaŋ mɛi ni hiɛ baakpeleke kɛ nibii lɛ. No hewɔ wɔkpa fai akɛ, wɔyɛ shikpɔŋ yɛ biɛ. Wɔfo wɔŋmɛ shi akɛ, abawa wɔ koni wɔje no hu clinic. Kɛ wɔfee clinic fioo no, baamɔ wɔnaa first aid, kɛ omusuŋ kɔ bo kɛ aha bo nɔ ko fioo kɛ, okɛ no eyi gbɛ kɛtee wulu lɛ mli. Wɔmiibi koni enɛ lɛ hu lɛ, abɔ mɔdɛŋ koni eshɛ onukpa adɛŋ akɛ wɔyɛ shikpɔŋ yɛ biɛ. Wɔbaaje shishi, wɔbaabɔ nɔ ko feemɔ. Shi moŋ wɔmiitao ni lɛ wulu ababote mli koni eye ebua wɔ, koni yɛ be kukuoo mli lɛ, wɔsɛɛ afi be ni wɔbaakpe yɛ biɛ, kɛ wɔnine eshɛ nɔ ni nɛɛsifoi enyɔ loo etɛ ko abo yɛ biɛ, ni wɔtara shi nɛɛ kɛ mɔ ko tso ŋgba lɛ, kɛ okpla lɛ kɛtee jɛi, abaha lɛ APC ko dani kɛ ehiɛ, dani eyɛ hiɛ. No lɛ nɛ ji nɔ ni mikɛfoɔ wiemɔ sɛɛ. No miiha nyɛ fɛɛ afi, wɔsɛɛ afi lɛ, nɔ ni wɔbaashwe ni wɔbaafee lɛ, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ akudɔ wɔ, ni wɔnyɛ wɔnyiɛ gbɛ nɔ trɔmɔ, ni nɔ fɛɛ nɔ afee omanye aha wɔ. Nɔ ni mikɛfoɔ naa, naagbee kwraa ji, wɔmaŋ nɛɛ daa, mɛi komɛi hu miitao gbɛnaa. Mɛnɛ baakɛɛ, oo, miitao nɛkɛ, mɛnɛ kɛɛ, miitao nɛkɛ. Ŋshɛ ni wɔtee, Nii Amasa ehɔmɔwɔ yeli nɛɛ, Gbese maŋtsɛ, ni ji Gbese maŋtsɛ, eba, ni ebawie nɔ ko yɛ jɛmɛ akɛ, amɛna Ga Traditional Council bii lɛ, amɛyɔse akɛ, akrowa amli kɛ maji amli lɛ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ ete shi fioo kɛ ena nɔ ko fioo nɔ pɛ, eetao ena gbɛi ni atsɛ lɛ nii nɛkɛ, nii nɛkɛ, nii nɛkɛ, ni ekɛtsɔɔ gbɛ kpakpa nɔ ekɛfee. Enɛ hewɔ, amɛmiikwɛ mli, mɛi ni hiɛ nakai gbɛyei kɛ nibii lɛ fɛɛ, kɛji ebawo bo lɛ, amɛbaakpa fɛɛ. Ejaakɛ amɛmiiku, amɛmiigbe maŋtsɛyeli lɛ he kuɔ. Ejaakɛ mɔ ni esaaa, kɛkɛ akɛ lɛ ata jɛi. Sɛɛ mli obaana akɛ shi lɛ, efee nɔ ni esaaa ni afee. Bɔ ni abaawie atsɔɔ lɛ, ni ebaakase emaŋtsɛyeli lɛ ni eyi lɛ. Akɛ jeee nakai gbɔmɛi kɛ efee hewɔ, lɛ hu ekɔlɔ oblahii amli, efee nɔ ko kɛkɛ. Kɛ abi akɛ maŋtsɛ nɛkɛ, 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 nɛkɛ. Amɛbaabu fɛɛ, wɔmiikpa fai yɛ biɛ. Mɛi ni lɛ hu ebɔi ekomɛi feemɔ yɛ biɛ, wɔmiitu amɛ fɔ akɛ, kɛ wɔwo bo wɔta sɛɛ nɔ akɛ bo ji nɛkɛ loo nɛkɛ, wɔbaakpa bo yɛ blohuŋ nɛɛ mli. Wɔbaaba biɛ, ni wɔbaakpa, wɔbaatsɛ pressmen nɛɛ fɛɛ kɛba, wɔkɛɛ akɛ wɔto bo, wɔkɛ nakai gbɛyei aha bo, wɔjeee nakai tsɔ. Ni je ko je kpawo fɛɛ ana akɛ shi lɛ, bo diɛŋtsɛ, self-style maŋtsɛ oyiɔ, kɛ oshɛ ebo lɛ, ana bo. Enɛ ji nɔ ni wɔbaakɛɛ. Kɛji activities miiya nɔ tamɔ nɛkɛ, mɛi babaoo ni ta shɔŋŋ, kɛfee amɛnyɛ amɛ-compare programs tamɔ nɛkɛ kɛ nɔ ni ŋmɛnɛ wɔtsɛɔ lɛ democracy lɛ. Shi democracy lɛ, ajie yɛ chieftaincy mli. Chieftaincy mli ni ajie democracy lɛ. Ejaakɛ shi ni wɔtara, abɔfeemɔ etsɛ dani democracy ba Ghana. Kɛ okane kɛjɛ 1992 aloo 69, ni afee election lɛ, kusum kpakpa, tamɔ kusum nɛɛ ni wɔta shi ni afeɔ, eyɛ etsɛ dani democracy ba. No eji nii kpakpa ni hi kɛha wɔ fɛɛ. Ejaakɛ nɛkɛ bei amli lɛ, atsɔɔ wɔ bii lɛ ni wɔba history. Bɔ ni maŋ fee ni afɔ, aloo bii ni afɔ kɛ maŋ fɛɛ, he ni ejɛ kɛ he ni eshɛ. Nɛkɛ wiemɔ nɛɛ ni wɔpapa Nii Akwaa ni ji enyɔ egbala mli kɛtsɔɔ wɔ. Agbɛnɛ development ni yaa nɔ yɛ maŋ mli fɛɛ, it is an opportunity ni wɔkwɛ he ni maŋ eshɛ kɛ nibii ni eshwɛ ni esa ni afee ni maŋ aya nɔ. No eji activity kpakpa. No maŋɔ shidaa kɛha Nii Akwaa kɛ yitseialɔi fɛɛ ni yɔɔ maŋ lɛ, ni ŋmɛnɛ Yehowa eha wɔ afi ekoŋŋ. Afi lɛɛlɛŋ aya ni eba, ni eba nina wɔ, ni Ga Odumase kɛ kpokpaa fɛɛ aya nɔ jogbaŋŋ. Mɛni ji obi nɛɛ, efeɔ mi akɛ last year, mi lɛ, miji municipal chief executive kɛha Ga West. Shi fɛfɛo ni eyɔɔ, no democracy hewɔ, party kroko was elected, ni ji the New Patriotic Party, NPP. Ni akɛ NDC bii lɛ, wɔta sɛɛ fioo ni wɔkwɛ bɔ ni maŋ hu ebaaya nɔ aha. No hewɔ wɔtee wɔyatara sɛɛ moŋ. Shi wɔ duty ji wɔbaabua the new government ni eba nɔ, koni maŋ aya nɔ jogbaŋŋ. Ejaakɛ kɛ hɔmɔ ba, ebaaa kɛha NPP bii pɛ, shi eba kɛha Ghana bii fɛɛ. Wɔ fɛɛ wɔbaawa ni maŋ aya nɔ. Beni miyɛ chief executive lɛ, wɔ start wɔma school yɛ Ga Odumasi. Wɔgbe naa, shi Nii Akwa ni ji enyɔ, eha wɔ land agbo. Ni bianɛ ni ebaaha wɔ land lɛ po lɛ, lɛ etsɛ e start nɔ ko momo. No hewɔ wɔ start jogbaŋŋ. Shi moŋ wɔbɛ nɔ dɔŋŋ. Ni miyɔɔ akɛ, minyɛmi nuu, Honorable Wilkinson Clement, ebɛ biɛ moŋ. Shi mi believe akɛ etsu mli kɛba biɛ, koni nitsumɔ ni yɔɔ ni esa ni afee lɛ, wɔ fɛɛ wɔwa ni afee. Mabi maŋbii fɛɛ faikpamɔ akɛ nyɛhaa wɔ fɛɛ wɔwa government lɛ. Nyɛhaa wɔ fɛɛ wɔwa Wilkinson kɛ assembly lɛ, ni maŋ aya nɔ. Kɛ wɔ fɛɛ wɔwa ni ehiii, ehiii wɔ fɛɛ. No hewɔ makpa fai koni assembly lɛ kɛ government lɛ, amɛwa niimɛi kɛ naamɛi, koni maŋ aya nɔ. Wɔ institute scholarship scheme, masumɔ ni wɔwa koni akɛ support education yɛ maŋ nɔ. Makpa fai hu akɛ wɔbii lɛ ni baa, amɛkɛ criminal activities amli. Shi amɛ take education seriously. Fioo, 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 fioo. Kɔkɔ ewo education mli, aloo nitsumɔ mli, no hewɔ skill lɛ, ebaahi aha bo ja nakai. Dani ebaahi. Teenage pregnancy hu, lɛ hu, efeɔ mi akɛ eya nɔ bɔ ni ehiii. Wɔbii lɛ, wɔkpa fai. Hii lɛ nyɛŋmaa yei ahe, koni amɛkwɛ amɛ school nɔ ni amɛya, bɔ ni afee ni ahi aha maŋ. Mibi ŋwɛi jɔɔmɔ kɛha Nii Akwa, ejaakɛ he's somebody ni esumɔɔ development waa. Eyɛ heshibaa, ni eyɛ tsui, ni yɔɔ ekɛ mi tsu nii jogbaŋŋ. Ni yɔɔ miyiŋ akɛ kɛ minyɛmi nuu Wilkinson, mikɛ lɛ yaa sɔlemɔ, ni lɛ hu miyiŋ akɛ eyɛ heshibaa, kɛ niimɛi kɛ naamɛi yɛ Ga West tsu nii lɛ, enitsumɔ ebaaya nɔ jogbaŋŋ. Yehowa ajɔɔ ni, ni ejɔɔ ni fɛɛ. Tswa ni omanye aba. Afi nɛkɛ maŋbii srɔtoi srɔtoi ba ni abana bo onɔyaa, bɔ nitsumɔ ni otsuɔ yɛ maŋ mli, kɛ ekomefeemɔ ni yɔɔ nyɛmaŋ mli. Mɛi ni ba sɛbi amɛkwɛ bɔ ni nibii yaa nɔ ha. Wɔkpa fai ni aba nɛɛ, wɔsumɔɔɔ be, wɔsumɔɔɔ gidigidi loko feemɔ yɛ biɛ nɛɛ, wɔsumɔɔ ekomefeemɔ. Afa ni yɛ, wɔya lɛ blɛoo. Ejaakɛ wɔyɛ hiimeji yɛ mli. Wɔni hiimeji, wɔya lɛ blɛoo, wɔgbe naa. Koni nii nɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ afee fɛfɛo. Ni wɔfeɔ nɛɛ, obonu bii yɛ biɛ, amɛmiisha, mɔ fɛɛ mɔ miisha. Wɔkpa fai, kɛ mɔ ko kɛ mɔ ko yɛ biɛ lɛ jɛ, akɛ nɔ akpe shi daa. Koni ekomefeemɔ atsu nii, koni wɔtsu wɔnii ni wɔgbe naa, ekɛfee fɛfɛo. Enɛ pɛ ji ni biɔ kɛha maŋbii fɛɛ. Tswa, koni omanye aba wɔ. Nuumo Oyiwaladɔŋŋ, Nuumo Oyiwaladɔŋŋ, Nuumo Oyiwaladɔŋŋ, Nuumo Oyiwaladɔŋŋ. Linda dream bigger. Alagbe. Yoo, nyɛyiwaladɔŋŋ. Ŋmɛnɛ ji afi ni wɔbata shi nɛkɛ. Kɛ eshɛ nɛkɛ be lɛ, nɔ ni yɔɔ mli kɛkɛ ji, wɔbua maŋ hii kɛ yei fɛɛ naa, ni wɔbua akɔntaa afi ni eho lɛ, nɔ ni wɔtsu, nɔ ni wɔna, nɔ ni wɔna, he ni wɔtɔ fã yɛ, afi lɛ ni wɔbaaje shishi lɛ, wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ he ni wɔbi shi lɛ, wɔkatsɔ jɛmɛ, ni wɔya wɔhiɛ. Enɛ ji oti ni hewɔ ni wɔba, ni wɔkɛ leɔ wɔyi kulɛ. Yesu Kristo, be ni abaafɔ lɛ, ati aya kane afɔ lɛ. Yɔɔ daa afi lɛ nakai nɔŋŋ, wɔ akrowa mɛi ni fã gbɛ yɔɔ shɔŋŋ kɛ kpakpa fɛɛ baa babua amɛyi naa, yɛ daa bua. Wɔkɛ naa nɔ ni kpa amɛ anaa, kɛ mɛi ni yaa nɔ, mɛi ni yaaa nɔ, mɛi ni sa ni awa amɛ. Wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ wɔkwɛ bɔ ni wɔbaafee. Afi nɛɛ nɛkɛ, wɔwie akɛ wɔmiitao nɔyaa, ekomefeemɔ. Ni nɔyaa wɔyaa kɛ ekomefeemɔ. Kɛ wɔbaaya nɔ, kɛ wɔfee ekome ehi wɔ. Wɔkɛɛ wɔmiitao police station. Kɛ wɔfee ekome, wɔnyɛŋ wɔfee. Wɔmiitao hospital. Kɛ wɔnyɛŋ wɔfee ekome, wɔnyɛŋ wɔfee. No, wɔshwee ji, mɔ fɛɛ mɔ atsi abɛŋkɛ. Kɛ mɔ ko ena onane nɔ, ŋɔɔ kɛ. Koni wɔkɛ wɔkɔŋ awo. Koni wɔkɛma wɔhiɛ akɛ police station kɛ hospital kɛ school. School lɛ diɛŋtsɛ, amralo lɛ mɛi ko yaa. Shi eshwɛ naagbee mɔ ko. Shi nɔ ni ama gbɔmɛi ni wɔyɔɔ, wɔkpale sɛɛ fɛɛ yi, aya school yɛ jɛmɛ. Ni jeee classrooms. Ni kɛ aloo fã bii kɛtee, fã bii lɛ baashɛ lolo lɛ, wɔtaoɔ tsu nɔ akɛ ba. Enɛɛmɛi fɛɛ wɔkɛ amralo fɛɛ ayi, ni amɛkwɛ ni amɛya. Wɔna fɛɛ ni wɔnyɛ, ni wɔya yi. Wɔ, ema Dangme bii shɔŋŋ kɛ kpakpa fɛɛ, nɔ ni mikɛɛ kɛji, kɛ eshɛ afi wɔfɛɛ wɔyina, yɛ Dangme kome mli, wɔbu akɔntaa. Afi ni eho lɛ, nɔ ni wɔhe ni wɔgbee shi, kɛ nɔ ni wɔna, nɔ ni esa ni wɔtsa nɔ, kɛ nɔ ni esa ni wɔku sɛɛ yɛ mli, kɛ wɔfi lɛ, kɛ mɔ hi, bɛ no, efee wɔ kadimɔ nɔ ko ni wɔkwɛ ni wɔkɛya, ni wɔkɛtsu afi lɛ, no, ekomefeemɔ kɛ nɔyaa ji nɔ ni miishwe maha mɔ fɛɛ mɔ. Ni mɔ fɛɛ mɔ kɛ ekɔŋ awo, mɔ fɛɛ mɔ ni afeɔ yɛ ekotso, mɔ fɛɛ mɔ kɛ ekɔŋ awo. Wɔna fɛɛ ko ni wɔmaŋ eya, ni wɔna toi, etswa maŋ aba. Yoo, ni wɔle akɛ amaŋfro gbɛkɛ hei komɛi, wɔbatsitsi ta yɛ gbɔbɔ mli akɛ nyɛkɛ amɛ tsakpa. Ani wɔle nakai? Amaŋfro lɛ, atsɛɔ jɛmɛ akɛ Niimɛi. Ni Odumase atsɛɔ jɛmɛ akɛ Naamɛi. Ni ajɛ Amaŋfro ni abato Odumase. Amaŋfro ni ajɛ ni abato Odumase lɛ, no ha ni atsɛ jɛmɛ akɛ Niimɛi. Ni Naamɛi ni atsɛ Odumase lɛ, shishi ji Kɔkɔ Sampa, ebomo shi ji he ni Akwa kɛ Asamanimɛi babato. Ni ababɔi asesefeemɔ yɛ jɛmɛ. No kɛ ate shi akɛ wɔya Naa jɛ, wɔya Naa Kɔkɔ Sampa jɛ, no efee Naamɛi, Naamɛi. Shi ni aya mli ni aya nɔ aahu lɛ, tai kɛ nibii ni teɔ shi kɛ abaaya ta, biɛ abahoɔ tai. No efee, atsɛ lɛ akɛ Ododo, mɛi babaoo akpee he, biɛ mɔ fɛɛ mɔ bakpee he kɛ aba shi he, kɛ mɛi ni baaya ta, kɛ otee ni obaana akɛ mɛi ni kɛ otee obaata shia ni obu shia, mɛi ni baaya kɛ atee ni abaku sɛɛ aba ŋwa naa, kɛ awo amɛ, kɛ amɛtee. No atsɛ biɛ akɛ Odumase, shi Odumase lɛ, jeee odum toko bɛ biɛ, ni wɔ ato akrowa lɛ, shi Ododo Ase. Ni Ododo Ase lɛ, anyɛ lɛ tsɛmɔ Ododo lɛ, babaoo shishi, babaoo shishi, ni ejɔ Odumase. Bɔ ni Odumase shishi yɔɔ. No mɛi ni yɔɔ biɛ ni ji Kɔkɔ Sampa, ewu ni ena, atsɛɔ lɛ Sampa, ni jɛ Ŋleshi. Enɛ hewɔ, ni ewu lɛ, edamɔ Ŋleshi lɛ, bɛ bii lɛ kɛ nibii lɛ fɛɛ, bɛ amɛ Ŋleshi kpɔ biɛ. No Kɔkɔ Sampa bii lɛ, amɛfɛɛ bɛ Ŋleshi amɛyɔɔ. Shi ni ajɛ biɛ, atsɛ mli kɛtee ŋmɛnɛ, he ni atsɛɔ jɛmɛ Dɔŋ Sampa maŋ nɛɛ. Ajɛ biɛ ni atee jɛmɛ. Amɛ Sampa maŋbii lɛ, Sampa We bii lɛ, amɛ wɔji, ni ji Omanu, Jepimɛi fɛɛ bii lɛ yɔɔ. Amɛba be ko akɛ amɛloo kɛya. Amɛyaye otsi enyɔ yɛ gbɛ nɔ ni amɛshɛɛɛ. Ni amɛku amɛsɛɛ amɛba hɔmɔ ni, hɔmɔ kɛ kuma ni ye amɛ. Ni amɛkɛ wɔji lɛ ba nɔ ni gbɛ gbele ni tɔŋ amɛtee. Ni amɛtee amɛkɛɛ, okay, amɛgbe naa. Daa afi aba biɛ ni abaye jemawɔji lɛ. Ya jemawɔji amɛkɛɛ biɛ agbato. Shi jeee dɔla amɛbomo shi ni amɛtee. Ni kɛ nyɛ, nyɛtee nyɛyato jɛmɛ amɛya. Enɛ ji tsakpaa kome ni yɔɔ, ni akɛ dɔŋ daa afi amɛba biɛ ni abaye amɛjemawɔji lɛ ayi nɔ kɛ amɛ fɛɛ. Amaŋfro lɛ hu lɛ, jɛmɛ, ajɛɔ biɛ ni ashi okpe. Ashɛreɔ lɛ atsɔ jɛmɛ, ashi okpe. Kɛ leebi lɛ, abatsa nɔ Odumase, ni ji jemawɔji agbɛjianɔtoo. Enɛ tsɔɔ akɛ wɔkɛ amɛ bɛ tsakpaa hu yɔɔ, ni afee ŋmɛnɛ. Kɛjɛ no sɛɛ, Pampamso, ni no amɛyɛ nii nɛɛ, Tsitsɛ Mante, Pampamso bii nɛɛ. Mankata, ni ji Ayele ebii lɛ. Bɛ atee amɛnaa ta naa hu Ayele lɛ, ni ahɔɔ lɛ aha Agbona Maŋtsɛ. Sɛɛ mli aahu ayana lɛ. Be ni ana lɛ, ekɛ yoo lɛ fɔ ejwɛ. Ni Akwa kɛ Asamanimɛi alaka amɛ akɛ amɛsumɔɔ ni amɛwɔ faa shi aba. Shi amɛyatɔ ni amɛnyɛ jeee nyɔŋ dɔŋŋ ni shi ale enɛ. Yoo, ni akɛ amɛba amɛya dɔŋŋ. Ni lɛ lɛ amɛkɔ, ni akɛ amɛtee Soo kɛ Sɛnsɛmɛ jɛmɛ gbɛ. Ni atee abi shikpɔŋ. ni amɛnyɛ amɛfɔlɔ tsɛ ni amɛgbɔ lɛlɛ, bɔ ni afee ni ekaku sɛɛ tee. Shi yɛ jɛmɛ nɔŋŋ ni Apedwa Maŋtsɛ, ebi nine akpa yɛ mɔ ko ni akɛ lɛ ya. Ni ejɛ jɛi eba, etsɛ wo lɛ gbɛ kɛ futu nɛɛ, loo eya shika. Loo ni eyahi jɛmɛ, bɛ shika ko tsɛ ko bahi, nyɛ ko kpaarɔ nɔ aleɔ lɛ. Loo akɛ oo, ashi mashi jɛ ni afa shika ni akɛkɔ maŋtsɛ. Lɛɛlɛŋ ni amɛtee eha amɛ. Sɛɛ mli amɛnyɛɛɛ ni abawo nyɔmɔ, ni maŋtsɛ kɛɛ, Solo Abele, Solo Ma, loo kɛji ena shika akɛba eshikpɔŋ. Lɛ ekɛɛ oo, wɔshikpɔŋ nɔ, kɛ wɔwo wɔsumɔ. Ni ebafo shikpɔŋ, Kwankwaso shikpɔŋ, babaoo, ni efo ekɛha amɛ ni amɛkɛtse nyɔmɔ. Ni lɛ hu ebato ekrowa yɛ Kwankwa. Enɛ ba lɛ akɛ, bɛ amɛ hu amɛtee amɛsɛte. Loo shi kɛjɛ, kɛshi afu, amɛjɛɔ jɛmɛ, amɛba Odumase, amɛ. Bianɛ amɛkɔ yɛ biɛ, amɛkɔ yɛ nɛɛ kɛ amɛna. Enɔ otsi enyɔ, wɔ wɔkɛ amɛ yaa. Wɔyeɔ wɔ yɛ jɛmɛ. Jɛmɛ fee tsui ma shi. Akɛni Gamɛi ji, wɔyaa jɛmɛ wɔfee. Wɔ ŋmɛnɛ otsi enyɔ wɔyɛ Kwankwa. Enɛ ji nɔ ni wɔkɛtsɔɔ akɛ Tsakpaa ni yɔɔ wɔteŋ, mɛi kɛɛ, mɛi Ŋleshi bii yɛ biɛ, Sampa We bii amɛyɛ Ŋleshi ni wɔ wɔyɛ Sempe, te baa lɛ tɛŋŋ ni nyɛmimɛi ji? Shi bɔ ni fee ni nyɛmimɛi ji, no shishi mitsɔɔ. Kɛ wɔya Ga lɛ, amɛnɛmɛi yaa amɛtsɛmɛi ajɛi, wɔ hu Agbaga Samanimɛi, ni amɛdamɔ Sempe, wɔ kɛ wɔ wɔya wɔtsɛmɛi ajɛi, bɔ ni shikamɔ yɔɔ nɛ. Ni wɔkɛɛ akɛ akrowai etɛ kɛ ejwɛ, enumɔ ko, Atsiama, lɛ hu biɛ nɛɛ nɔ ejɛ, Nii Atsia, biɛ ejɛ ni lɛ etee Atsiama, efee nɛ. Loo kɛ otee Nii Atsia nɔ bianɛ, wɔkpɛlɛ ni akɛtee ta, ekome kã amɛsɛi tsu. Ni tsɔɔ akɛ wɔyɛ tɔ. Miiha Ga fɛɛ afi, afi oo afi, afi aya ni eba. Shi wɔsɛɛ afi benɛ, wɔna Ga Maŋtsɛ. Ejaakɛ Ga, akutsei kpawo fɛɛ, wɔ Ga Maŋtsɛ ni wɔle lɛ akɛ Ga Maŋtsɛ, ebe eba jɛmɛ. Enɛ ha ni jeŋ koji kpawo abu wɔ Ga, wɔmiikpe sɛɛ. Ni kɛ kuu ko yɛ ni yitso bɛ he lɛ, daa nɛɛ kuu lɛ, eyaa nɔ egbɛ. Loo wɔmiikpa maji, akutsei kpawo lɛ fɛɛ fai ni afee ekome. Ni ato Ga Maŋtsɛ, abote mli ni ana mɔ ni esa ni akɛ lɛ abata sɛi. Ni enyiɛ Ga hiɛ ni wɔhiɛ aba nyam. Shi wɔhiɛ shwie shi yɛ Ashantimɛi kɛ Tsuimɛi ahiɛ. Enɛ ji nɔ ni wɔbiɔ. Ejaakɛ afi nɛɛ, eba lɛ akɛ, ni Ga Maŋtsɛ bɛ, wɔ mɔ fɛɛ mɔ aye mɔ yɛ shi akɛ nibii kɛ eko. Eyɛ protest akɛ wɔsɛɛ afi, esa ni wɔna Ga Maŋtsɛ. Loo wɔmiikpa fai ni wɔna Ga Maŋtsɛ. Koni ebanyiɛ wɔhiɛ ni Ga hu hiɛ aba nyam. Tswa omanye aba. Yao, shi kome ko ogbɛi ji? Migbɛi ji Nii Akwaa ni ji enyɔ. Ga Odumase Maŋtsɛ. Ni awo mi maŋtsɛ nɛɛ, afi 32 nɛ. Okay, 2 years. 1985. Ato mi maŋtsɛ, August 1985. Wɔye Hɔmɔwɔ nɛkɛ nɔ, enɔ ji nɔ to maŋtsɛ mani. Afi eshɛ.